Итак, я предоставляю слово вашей любимой Калну Рабке, которая с вами проведет очень интересную интеллектуальную игру, которая, я думаю, вам не помешает. Жасы, рахмет, хурметті оқушылар, сіздерді тағы да тіл мерекесімен құттықтаймын. Кәне бір-бірімізді шапалақтап құттықтап қояйық. Енді алдарыңызда қазір ойын болады. Ол ойынның шарты әр шаңырақтан екі оқушыдан шығамыз. Яғни шаңырақ арасында жарыс болады. Өздеріңіз обсуждение жасап, талқылап, кімді шығарасыздар ортаға? Шаңырақтан екі оқушыдан шықсын. Алтын орда шаңырағы. Қараймыз. Кеттік. Алдарыңызда 4-5 категория. 5 категорияда 4-4 сұрақтан. Яғни әр сұрақтың өз деңгейі бар. Бірінші, қазақ кинофильмдері, қазақ киноәртістері, кинодан үзінді, кино әуендері шығармашылық тапсырма. Қайсы таңдайсыздар? Қазақ кинофильмдері 2. Бұл кім? Бұл қай кино? Жауап бар ма сіздерден? Жоқ қой. Жақсы, біз енді басқа шаңырақтан сұрайық. Бар ма сіздерден жауап? Келесі, Алаш шаңырағы таңдаймыз. Алаш шаңырағы. Қазақ кинофильмдері 3. Қазақ кинофильмдері 3. Бұл қай кино? Сіздер жауап болса өздері ойлансын. Жоқ қой, кетіп келесі. Ау, Біржан Сал, дұрыс айтады, қай шаңырақ? Сақтар. Сақтар, жарайсыздар. Сақтар таңдаймыз. Кинодан үзінді бір. Кинодан үзінді бір. Жақсы. Мен сені оқушылардың келешекте ежене. Қай кино? Қалымда бұл. Әлі оянып тұр, масқара бұл кино көрмеген. Оларды жаман не? Менің атым Қожа, жақсы. Тиіс көп жасы қалым бір деп тартпайсыз ба? Кеттік, келесі. Қасқал. Сіздер, жерлесіңіз оқушылар, қасыңыз ағын. Қайсы? Кинодан үзінді үш. Кинодан үзінді үш. Бұл қай кино? Сол жерді аман алып бару сізді жұмысыңызға келе және халқыңыз құтқармаса түбі тебі бір ағайын ер емес сізде. Қазақ киносы? Дұрыс па? Мұстафа Шоқай киносы. Жақсы, керемет, шапалақ қайда? Келесіз, кімге таңдайсыздар? Қайсы? Сіз байқап тұрыңыз қайсы екен, ашылған, ашылмаған. Қай кино? Нұрсұлтан Әбішұлы туралы менің балаша баспан. Жақсы, керемет. Қай шаңырақ? Ау, тапсырма төрт дейді. Ең қиын таңдап тұр, сол үшін шапалақ ұрып қойыңыздар. Кез келген бір... Қазір кім ұтылса, сол мақтаншақ болады. Сен мұнда қарай шықсайшы. Шапалақтап қойын, шапалақтап қойын. Жоқ, мен мақтаншақ емеспін. Мақтаншақ, Қожа. Болды. Кинодан үзінді түр. Қараймыз, мұқият қараймыз. Қасқали! Құлқай кино. Қан, кім айта жауап? Кімде бар? Бар ма? Ер тоқым, қар тұрға жақылыкен. Аллах құдатпай сақыр. Бар ма өзіңізді жауап? Жоқ, ол емес. Жоқ, ол емес. Ол емес. Шаңырақтар бар ма жауап? Қай кино? Жоқ, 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 жоқ. Кет, шаңырақтардан бар ма? Тұрсай. Тіл тас шарады, тас шарады. Тас шарады, бас шарады, бесеу. Шаңырақтан 10. Шаңырақтан 10 мақалма келді. Тоқтама айтып беретін адам бар. Тоқтама айтып беретін. Жетісіздер. Барлық тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Одан кейін тіл басша, тіл таш, тіл басша сарады та. Бас шарады. Кеттік, келесі. Кино әртістері үш. Кино әртістері үш. Сахиялық перші фильмдегі ананың рөлін сомдаған кім? Бар ма?
Sizlere bar ba? Jok mu? Kimin alkoda? Amina Mirza. Alkorda, alda gidip jatır. Kendi kelesi. Alkorda renjimeңиздер. Тағы да қиын сұрақ қалып тұр. Бұл қай кинода? Сонга, сонга, прям куплетный. Ан.